Ол эрэн өйдүөх тустааххыт, маннык күүстээх санаалаах дьон кинигэҕэ эрэ буолбатах, дьиҥ олоххо эмиэ баар, бааллар. Кинилэр олох уустуктарыттан чаҕыйбакка үлэлээн, үөрэнэн, дьоҕурдарын сайыннаран, сөбүлүүр дьарыктарынан улахан ситиһиилэри ылбыт дьон буолаллар. Олох көрбөт киһи аҥардас дьиэтиттэн тахсан, үөрэнэр, үлэлиир сиригэр барара бу бэйэтэ хорсун быһыы, күүстээх санаа, нууччалыы эттэххэ, подвиг буолар. Бүгүн биһиги библиотекабыт икки бастыҥ ааҕааччытын, доҕотторун кытта көрсүөхпүт. Кинилэр талбыт идэлэригэр, сөбүлүүр дьарыктарыгар улахан ситиһиилээх дьон буолаллар. Дьэ, ол курдук ыалдьыттарбытын кытары көрсүөхпүт иннинэ уруокпут сүрүн чааһыгар уус-уран айымньыга көрбөт геройдар тустарынан сэһэргэһиэҕиҥ. Бу айымньыларга, кинигэлэргэ сиэрдээх буолуу, бэйэ-бэйэни өйдөһүү, өйөһүү, олоххо сырдыкка тардыһыы боппуруостара сытыытык тураллар. Харахтарынан көрбөт, олоххо дьулуурдаах геройдаах айымньылар классикаҕа даҕаны, аныгы литератураҕа аҕыйаҕа суохтар. Онтон бүгүн биһиги биир саамай бастыҥнарын, чаҕылхайдарын, саамай биллэр көмүстэр ааҕымтыа айымньылары эһиэхэ билиһиннэриэхпит. Оҕолор, эһиги саха народнай суруйааччыта Амма Аччыгыйа «Сааскы кэм» романын билэр буолуохтааххыт. Роман биир тутаах геройа Дарья эмээхсин Лэглээриннэр дьиэ кэргэн эбээлэрэ буолар. Кини бу Лэглээриннэр дьиэ кэргэн тутаах киһитэ. Сүрүн герой Микиитэ улаатан, киһи буолан тахсыытыгар кини сүрдээх улахан оруоллааҕын биһиги өссө кыра кылаастан ааҕан билсэн-көрсөн турабыт. Балаҕан хаҥас муннугар олорон эрэн, бу көмүлүөк уотугар куобах тириитин имитэ-имитэ бүппэт элбэх остуоруйалары, таабырыннары, араас сэһэннэри, үһүйээннэри сэһэргиир Даарыйа эмээхсин уобараһа бу кинигэҕэ сүрдээх үчүгэйдик, үчүгэйдик, сылаастык ойууланар. Хайдах курдук бу Даарыйа эмээхсин кыараҕас харахтарын бу симириттэн кэҥэтэ сатыы-сатыы арааһы сэҥэ, сэҥэ, арааһы сэргээн эҥээрийэ олороро бу айымньыга элбэхтик ойууланар. Дарья эмээхсин сүрдээх элбэх таабырыны, өс хоһоонун, остуоруйаны билэр. Кини бу саха тылын бараммат баайын бэйэтигэр иҥэринэн илдьэ сылдьар биир сүрүн герой буолар. Кини олоххо, айылҕаҕа элбэх бу бэриллэр уустук араас боппуруостарга оҕолорго хоруйдаан, эппиэттээн, кинилэргэ куруутун сүбэ-ама буола сылдьар. Бу айымньыны сааскы кэми эһиги өссө даҕаны улааттаххытына толору ааҕыаххыт, билсиэххит турдаҕа. Ини курдук салҕыы баран иһиэҕиҥ, бу экраҥҥа көрөҕүт кинигэ Михаил Самарский кинигэтин «Радуга для друга» диэн киэҥник биллибэт биллибит сэһэн буолар. Михаил Самарскай бу кинигэни 2009 сыллаахха баары-суоҕа 13 саастаах сылдьан суруйбут эбит. Манна хараҕынан көрбөт Саша диэн уол оҕо уонна Кесон диэн ааттаах лабрадор уолу сирдээн илдьэ сылдьар ыт, поводырь ыт туһунан кэпсэнэр. Уол барахсан суолга буолбут алдьархай түмүгүнэн көрбөт буолбут эбит, онтон олоҕу төттөрү таптыырыгар киниэхэ ыт эрэ көмөлөһөр. Маннык сырыттахтарына, поводырь ыт сытыары сымнаҕас истигэн майгылааҕын туһанан, түөкүн дьон кинини уоран ылаллар. Уол доҕоро суох хаалан хаалар. Ол кэннэ кинилэр булсаллар дуо? Хайдах булсалларый? Ол туһунан эһиги бу кинигэни «Радуга для друга» диэн кинигэни аахтаххытына билиэххитин сөп. Манна сиэттэрин эттэххэ, кырдьык, поводырь, сирдьит ыт олус сымнаҕас майгылаах буолар. Биһиги дойдубутугар Россияҕа маннык ыттары бэлэмниир анал центр икки эрэ баар. Бу центрга кыра ыт оҕолорун үс ыйдартан саҕалаан үс саастарыгар диэри бэлэмнээн иитэр эбиттэр. Бу ыт ыттар кырдьык олус сымнаҕас майгыннаах майгылаах буолаллар эппитим курдук. Маннык ыт хаһаайынын суолун иһин барытын билэр уонна билэр, билэр буола үөрэнэр, светофор күөх уотун кэтэһэр буолар, араас мэһэйдэргэ тохтуур, дьиэ иһигэр наадаҕын аҕалан биэрэр, дьоҥҥо даатын да ыттарга саба түспэт, мээнэ үрбэт буолар эбит. Биһиги куораппытыгар Дьокуускай куоракка маннык биир ыт сабыс-соҕотох хаһаайыҥҥа баар. Маннык дьарыкка бу кинигэҕэ ойууланар лабрадор породалаах ыттар эбэтэр ретривердар, немецкэй овчаркалар ордук барсаллар эбит. Бу «Радуга для друга» кинигэни сэргэ эмиэ Михаил Самарский кинигэтин «Фукусима или История собачьей дружбы» диэн романын ааҕаргытыгар сүбэлиэхпит этэ. Бу кинигэҕэ лабрадор сирдьит ыт Грессон хайдах курдук мүччүргэннээх сыһыыларга түбэһэрэ ойууланар. Салгыы билиһиннэрэр, сүбэлиир, ааҕарга сүбэлиир кинигэбит бу Канада биллэр суруйааччыта Джин Литтл айымньылара, кинигэлэрэ буолаллар. Ол курдук «Неуклюжая Анна» уонна «Слышишь пение» диэн кинигэтэ кинигэлэр. Бу Канада биллэр суруйааччыта Джин Литтл ити бу хаартыскаҕа көрөҕүт дии олор. Кини бэйэтэ оҕо эрдэҕиттэн хараҕынан мөлтөхтүк көрөр эбит. Уонна бу айымньы айымньылар сүрүн геройдара кини бэйэтэ эбит. Ол курдук Анна диэн ааттаах кинигэлэр бу кинигэлэр геройдара бэйэтэ эмиэ хараҕынан мөлтөхтүк көрөр эбит. Кини тоҕо неуклюжая Анна диэн бу кини маҥнайгы кинигэтин ааттаабыта буолуой? Тоҕо диэтэххэ бу Анна мөлтөхтүк көрөр буолан кини араас били иһити даҕаны алҕас хампы бу көрбөккө мүлчү түһэрэн алдьатар да түгэннэрэ элбэх буолаллар эбит. Уонна бу иннэн иннэн охтон көрбөккө иҥнэн охтор түгэннэрэ эмиэ олус элбэхтэр эбит. Аны кини били көрбөт буолан оҕолору кытары тэбис-тэҥҥэ оонньуур кыаҕа суох эбит. Онон оҕо сылдьан хайдах курдук бэйэтэ уустуктары көрсүбүтүн бу айымньытыгар суруйар. Уонна онуоха Аннаны аҕата олус күүскэ таптыыр бу. Дьиэтээҕи дьоннор кинини олус бары таптыыллар, өйүүллэр эбит. Кинини аҕата мин оҕом хайаан даҕаны бу ситиһиилээх буолуо, бу олоххо бэйэтин миэстэтин булуо диэн куруутун мэлдьи итэҕэйэр эбит уонна оҕотун оннукка өйүүр, такайар эбит. Мин оҕом дьонтон ураты оҕо, кини бэйэтэ ураты талааннаах, дьоҕурдаах оҕо диэн куруутун оҕотугар итэҕэйэр эбит. Ол курдук Анна улаатан Улаатан, улааппытын туһунан кэлин бу «Слышишь пение» диэн кинигэтигэр суруйар. Бу кинигэҕэ номнуо Анна улаатан улаатан эрэр подросток кыыс. Бу сааһын туһунан иккис кинигэтигэр ойууланар. Онон оҕолор эһиги бу кинигэлэри ааҕан Бу сүрдээх ситиһиилэммит кинигэлэр. Ол курдук аан дойду аан дойду үрдүнэн оҕолор олус сэҥээрэн ааҕаллар эбит бу кинигэни уонна улахан оҕо кинигэтин бириэмийэтин лауреата эбит бириэмийэ тиксэн турар. Онон оҕолор хайаан да бу кинигэни эһиги булан ааҕыаххытын сөп, электронно Литрестан даҕаны киирэҥҥит уонна библиотекалартан баар буолуохтаах, ону уларсан ааҕыаххытын сөп. Библиотекабытыгар эмиэ баар, эмиэ уларсан ааҕыаххытын син. Оҕолор, ону тэҥэ эһиги эһээлэргит, эбээлэргит, төрөппүттэргит билэр, олус сөбүлээн аахпыт кинигэлэрин Владимир Короленко «Слепой музыкант», Владислав Крапивин «Тас таранак ветер» уонна даатын олус интэриэһинэй ис хоһоонноох кинигэлэрин ааҕаргытыгар сүбэлиибит. Бу экраҥҥа көрөҕүт бу кинигэлэр ааттарын. Бу кинигэлэр олус интэриэһинэйдэр, пожалуйста, ааҕаары иллэҥ кэмҥитигэр. Дьэ, оннук курдук Саха сиригэр эмиэ бу аан дойдуга оҕолор Харахтарынан көрбөт биллиилээх дьоннор олус элбэхтэр дии. Оҕолор эһиги билэргит буолуо дии кинилэр ааттарын. Холобура, Луи Брайль буоллун дии. Бу көрбөт дьоҥҥо аналлаах алфавиты айбыт киһи. Онтон даҕаны атын элбэх музыканнар, спортсменнар, худуоһунньуктар кытары бааллар эбит. Онтон Саха сиригэр эмиэ араас эйгэҕэ ситиһиилээх, биллэр-көстөр дьон аҕыйаҕа суохтар. Холобур, бу эһиги көрөҕүт, көрбөт поэт Иван Горнайы. Сөп. Өссө биһиги бүгүн сытатан ааһыахпыт этэ. Спортка үрдүкү ситиһиилээх, пауэрлифтиҥҥа Россия хас да төгүллээх чемпиона Иван Халдеев. Россия бүттүүн, Россияны бүттүүн бу эт атаҕынан сүүрбүт экстремал сүүрүк Петр Наумов онтон да атыттар. Онтон билигин биһиги ыалдьыттарбытын кытары көрсүөҕүн. Маҥнайгы ыалдьыппыт Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, хоһоонньут, оҕолорго анаммыт кинигэлэр ааптардара, хомусчут, импровизатор Олесова Любовь Гаврильевна, Тапталаана. Любовь Гаврильевна бүгүн биһиэхэ кыттыста, холбонон олорор. Любовь Гаврильевна үтүө күнүнэн! Үтүө күнүнэн бары баар дьоммор. Бүгүн биһиэхэ бүтүн бу республика араас муннуктарыттан, оскуолаларыттан оҕолор мустан олороллор. Дьэ, Любовь Гаврильевна, биһи эһиэхэ аҕыйах ыйытыктаахпыт, онно хоруйдуургутугар көрдөһөбүт. Любовь Гаврильевна, бу бүгүн эн иһиттигит дии, оҕолорго көрбөт геройдардаах кинигэлэр тустарынан билиһиннэрдибит. Дьэ бу кинигэлэр геройдара төһө да олохторугар араас моһоллору, уустуктары көрсүбүттэрин иһин күүстээх санааларынан холобур буолаллар. Сөп. Дьэ, манна эһиги туох диэн санаалааххытый уонна бэйэҕит бу эмиэ көрбөт дьон туһунан кинигэлэри кини аахпыккыт буолаарай? Ол туһунан баһаалыста кылгастык этиэххит дуо? Ааҕан бэ була ити как закалялась сталь диэн Павка Корчагин туһунан ааҕаргытын эмиэ сүбэлиэм этэ. Отойун наһан тириэни ити революцияҕа улаханнык тутаах киһи буолбут уонна көрбөт буола дьэ эмиэ хараҕынан көрөр буолбута. Улахан ыарыыга, улахан эрэйгэ доруобуйатын эчэтэттаан иһин бир күүстээх санаата кыайан кини улахан биллэр киһи буолбутун обязательно ааҕыҥ диэн хайыыбын. Островскай кинигэтэ. Ону сүбэлиибин. Ону өссө туох Бачук диэн аан дойдута иккис были сэриигэ Отечественная война кэмигэр герой баар эбит. Партизан Батюк диэн. Хараҕынан көрбөт уонна слухач диэн бile кугаанын истэн фашистар самолеттарын истэр, советскай самолеттары араарар, оннук били сэриилэһэргэ көмөлөспүт киһи эбит партаһааннаан. Онну били партаһааннар разведка бараллар, кини эмиэ слухач курдук баран били тыллыыр буолла. Манна немецтэр бааллар, манна оннук маннык диэн. Онон көрбөт киһи онноҕор сэриигэ туһалаах буолар эбит. Онон хаһан даҕаны санаатын түһэрбэккэ барытыгар ситиһиилэри барыгытыгар баҕарабын. Мин буоллаҕа бэйэм бу көрбөт 2004 сылтан икки харахпынан көрбөт буолбутум. Икки сылы быһа санаабар түһэн баран чэ кэнники күүспүн ылынан хайа муҥутуохпуна диэн эмиэ бу хоһооннорбунан хоһуйаммын дууһабын аһаммын кэпсээн баран бу туохха кыра оҕолорго аналлаах остуоруйалар суруйар буолбутум. Бэйэм айбыт туохтарым. Ол ити остуоруйаларга барыта киһи күүстээх анаалаах, ол кыыл буол, киһи буол күүстээх анаалаах киһи иһин бир ыарыыны даҕаны ханнык баар эрэйиттэн таххар кыахтаах диэн. Ити көрөҕүт киинэлэр да онноҕо да ужас киинэлэр бааллар дии. Ону холобур курдук этэбин. Онно күүстээх анаалаах дьоннор эрэ кыайаллар. Араас били улахан ыарахан түбэлтэҕэ түбэспит. Онон биһи көрбөттөр син бир уохпут уох атына уохпут. Биһи биһи даҕаны алдьархай күүстээх дьоннор буолуохтаахпыт. Онон барыгытыгар мин баҕарабын отойун ким туох талаанын баарын барытын аһан иһиэхтээх, биллэриэхтээх. Ыалдьабын диэн сыппакка, санааҕа түспэккэ, наар буолла мэлдьи сырдыкка үчүгэйгэ тардыһаргытыгар. Вот. Дьэ. Онно мин бэйэм бу аха. Аха. Кырдьык даҕаны наһаа үчүгэй холобурдары эттин дии Любовь Гаврильевна. Бу көрбөт дьоннор бу сүрдээх олохторунан холобур буолаллар буоллаҕа дии. Бу кимиэхэ баҕарар холобур буолаллар диэн. Онон оҕону оҕолорго бу оҕо саастарыттан үтүөҕэ, сырдыкка, үтүө буоларга эмиэ сүрдээх үтүө сүбэһит буолаллар буоллаҕа дии. Дьэ, Любовь Гаврильевна айар үлэнэн дьарыктанаҕын. Оҕолорго анаан хас да кинигэ ааптара буолаҕын дии. Хайдах, туох санааттан оҕолорго анаан суруйар дьарыктаммыккыный диэххэ ыйытыы. Киһи олоҕо хаһан баара туоҕа хайдах тутуллар диэри оҕо ааскыттан барыта саҕаланар буолар. Оҕо ааскар хайдах олорбуккунан онтон улахан улахан киһи буоларгар онтукан улаханнык дьайар. Онон кыра саастарыттан оҕолор кэрэҕэ сырдыкка тардыһан, интэриэһинэй остуоруйалары аахтаан, фантазияларын сайыннардахтарынан олоххо чэпчэки буолар. Ыарахаттары көрсөргө киһи буолла наар баҕа санаалаах, күүстээх санаалаах буолан кыайар. Киһи барыта баҕа санаалаах. Ол баҕа санаа туоларыгар хамсаныахтааххын мээнэ олорон толкуйдаабаккын. Ким даҕаны халлаантан тугу да түһэрэн биэрбэт. Бэйэн онно ситиһиэхтээххин санааларгын. Маны киһи бүк тутан олордоҕунан олорно диэн туһа суох буолар буол ол курдук. Оннооҕор кэрдиллибит маска, ситэр кэрдиллибэтэх маска силистэр үүнэллэр диэн баар. Вот ол курдук хаһан баҕара санааҕытын түһэримэк, баҕа санааҕытын отон дьулуруйа туруохтааххыт дии саныыбын. Мин оннук диэн санаамын кыра оҕолорго ити остуоруйа суруйан нууччалыы така фантазияларын сайыннара сатыыбын. Оччоҕо эрэ киһи олорон наар туох сайыннар буола көрбөт эрээригин маннык уруйдаан көрбөккүн ону остуоруйаны аахтаҕынан оҕо буола сайдар буола маннык эбит оннук эбит диэн ну нууччалыы пример ылар буо оннук диэн санааҕа наар бары остуоруйаларын барыта үчүгэйдик кэрэнэн тохтуллар бүтэллэр диэххэ. Махтанабыт, Любовь Гаврильевна. Сөп, оҕолор эһиги бу экраҥҥа көрөҕүт. Любовь Гаврильевна оҕолорго анаабыт кинигэлэри көстөллөр. Ол курдук оҕолор, Любовь Гаврильевна бу мин илиибэр тутан олоробун. Книга добрых сказок диэн остуоруйаларын хомуурунньуга. Сөп, бар, так, аны Сказание о Хомусе диэн эмиэ оҕолорго анаммыт туһуланар эмиэ үрдээх үчүгэй бу остуоруйалар. Үрдээх үчүгэй ойуулардаах, хартыыналардаах. Өссө оҕолор бу кинигэ араас омук тылынан, хас да омук тылынан бэчээттэнэн турар дии. Английскайдыы, сөп, сахалыы, нууччалыы уонна дьоппуон тылынан дии. Оҕолор бу айымньыларынан биһиги республикатааҕы көрбөттөр анал библиотекаларын иһинэн бу творческай мастерскойдар диэн үлэлииллэр. Манна харахтарынан көрбөт, мөлтөхтүк көрөр оҕолор кэлэннэр араас мультик, анимация оҥорорго бэйэлэрэ холонон көрөллөр. Бу кинигэлэринэн анимационный мультиктар диэххэ дии уһуллубуттара маны биһиги библиотекабыт сайтыттан эһиги киирэҥҥит эмиэ көрүөххүтүн сөп. Любовь Гавриловна Эбээри гыммыт өссө үс остуоруйаларын бааллар сказка нашими глазами диэн уон ахсыс сылга сытаххыбыта. Ол хаама интэриэһинэй диэн инбэлиит оҕолор уруйдаабыттар. Атын били уопсай ыарыылаахтар. Онон ити бэйэлэр эмиэ көрөллөрүн, остуоруйаны бэйэлэрин харахтарынан көрөн уруйдаабыт хартыынкалара баар. Ону эмиэ көрөргүтүгэр сүбэлиэм этэ. Оҕолор көрүҥ эрэ. Аны бу «Сказание о Хомусе» кинигэ Быраайык шириибинэн оҕолорго анаан бу харахтарынан көрбөт оҕолор илиилэрин иминнэрик иминэн ааҕалларыгар анаан диэн библиотекабытыгар бэчээттэнэн биһи библиотекабыт фондатыгар баар. Дьэ, төгүл Любовь Гаврильевнаҕа махтанабыт уонна салгыы барабыт. Онтон салгыы биһиги икки сылдьыппытын бэсиэннэрэхпитин баҕарабыт. Мичил баһылыс аттыбар кэлэн олороргор көрдөһөбүн. Бу оҕолор тэрээһиммит саҕаланыытыгар биһиги клип көрөн аһардыбыт дии. Клип быстаҕын фрагмент көрдүбүт. Бу клипка клип Кэрэл диэн 2016 сыллаахха уһуллубут киинэ киинэҕэ анаммыт клип буолар эбит сэ. Бу киинэни өйдүүргүт курдук киинэҕэ көрбөт уол туһунан кэпсэнэр этэ. Клипка биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт ааҕааччыбыт, бастыҥ ааҕааччыбыт Мичил Моисеев уһуллубута, Рома Винокуров уонна Айылаана Степанова. Айылаананы эмиэ бэркэ билэр буолуохтааххыт. Мичил, оттон эйигин уркаттан ылыргыы үлэбит кыра биһиги библиотекабытыгар сылдьан куруук наһаа улахан наһаа үчүгэйдик элбэҕи ааҕар этим дии историческай кинигэ бөҕөтүн ылан ааҕар этим өйдүүрбүнэн уонна бу Куруук ырыа аргыстаах буолар этиҥ. Онтон эйигин киэҥ эйгэҕэ республика үрдүнэн как раз бу килиип кэнниттэн билбиттэрэ дии. Пожалуйста, бэйэҥ тускунан эмиэ кылгастык бүгүн билсиһиннэр, хантан төрүттээх кини дьонноруҥ туһунан кэпсээ, бэйэҥ тускунан кэпсээ эрэ пожалуйста. Аха, бастатан туран, бастатан туран үтүө күннэн буолуохтун, күндү оҕолор. Мин Мишель Моисеев диэммин. Бу 1996 сыллаахха Ньурба Ньурба улууһун Малдьаҕар нэһилиэгэр күн сирин көрбүтүм. Вот оттон төрүөхпүттэн көрбөппүн. Инньэ гынан бу бииргэ төрөөбүт быраатым эмиэ көрбөт. Инньэ гынан бу 2002 сыллаахха Ыһылга кыһыйан диэбиккэ дылы, биһигини үөрэттэрээри төрөппүттэрбит манна көһөн кэлбиттэрэ, онон куоракка улааппытым. Вот. Уонна оттон манна мөлтөхтүк көрөр, көрбөттөр оскуолаларын 2017 сыллаахха бүтэрэн бараммын, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка хотугу норуоттар тылларын уонна культураларын үөрэтэр институтка фольклор кафедратын былырыын бүтэрбитим. Онтон бэйэм эмиэ итинник бу сахам культуратын, төрөөбүт төрүт тылбын кыра эрдэхпиттэн төһө да нуучча оскуолатыгар үөрэммитим иһин интэриэһиргиир буоламмын, онно баҕаран тураммын киирбитим. Уонна быйыл бу ол бакалавриат бакалавр дэнэр буоллаҕа дии да. Ол аата бакалавр диэн неполное высшее диэн сөп. Бу 2003 сыллаахтан оннук буолбута дии. Онтон бу бакалаврбын бүтэрэн бараммын Бу Евдокия Николаевна эппитин курдук бу историяны эмиэ сөбүлүүбүн. Оттон мин бэйэм өйдүүрбүнэн история уонна культура тэҥҥэ аргыстаһа сылдьаллар. Эптэ. Ол иһин мин ону холбуу тутаммын, өссө иккис баҕа санаабын толороммун, эмиэ же бу университеппар Историческай факультекка магистратураҕа киирбитим быйыл. Аха. Тоҕо бу университеппар диир буоллаххытына, бу бу биһи курдук студеннары өйүүр, үөрэхпитигэр көмөлөһөр Егоров Пантелеймон Романович диэн эмиэ биир биһиэхэ көрбүт Педагог баар. Ол бу инклюзивнай центр аһан үлэлэтэр. Онно биһиги бу оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаммыт бу мин көрөбүн сүрэхпинэн ыллыыр Роман Винокуров эҥин буолан бу Центрга сылдьыбыппыт, онно сылдьаммын бу мин үрдүк үөрэҕи эбэһээт баһылыахтаахпын уонна баҕарбыт баҕа санаабын толоруохтаахпын диэн тураммын бу Пантелеймон Романович Юрий Афанасьевич Москвитин, бу Дмитрий Матвеевич Фомин курдук дьоннор мин харахпын таһаннар. Бу үрдүк үөрэх диэн кыһатын диэн кырабытыттан диэххэ дуу тугун биллэрэннэр бу мин университетка оттон үөрэнэ сылдьабын диэххэ дуу онон бу мин бастатан туран Бу Егоров Пантелеймон Романовичка, Москвитин Юрий Афанасьевичка, Фомин Дмитрий Матвеевичка олох муҥура суох махтанабын. Уонна оттон биллэн турар оскуола бар уонна библиотека бар. Махтал Мичил уонна ыйытыам этэ буолан устудьуон киһи буоларын быһыытынан ону тэҥэ олоххо көхтөөх ырыаһыт буоламмын үгүс сиргэ киэҥ эйгэҕэ сылдьаргын биһиги бэркэ билэбит. Эн санааҕар биһиги куораппыт суола-ииһэ, дьиэлэрэ-уоттара көрбөт киһи сылдьарыгар төһө табыгастааҕый дии саныыгыный? Уонна уопсайынан ити боппуруоһу тэҥэ ыйытыам этэ. Бу тулалыыр эйгэҕэ араас дьон көрбөт дьоҥҥо хайдах сыһыаннаахтарый уонна төһө көмөлөһөллөрүй, төһө өйдүүллэрий, холобура автобуска айанныыргар, суолу ыйытаргар. Чэ, бастакы вопростан саҕалаа. Суолгу тииспит дьиэбит Оттон дьиэ-уот условията арааһынай буолар. Холобура, биһиги арааһынай дьиэ олорор буоллахпыт дии. Онтон куораппыт иһэ хомойуох иһин улаханнык киһи дьарыгар харгыстар бааллар, табыгас табыгаһа суох миэстэлэр бааллар. Холобура бу соторутааҕыга бу кэлин ыҥырар светофордар иһин баар буоллулар. Онон холобура киһи илдьэригэр иһин туһалыыр. Онтон холобура бу биһиги оттон торуоскабытынан ирдэтэн иһин илдьэбит. Бу маҕаһыыҥҥа кэлэбит, барабыт. Наадабытын иһин истиһэбит, бэйэм эмиэ иһин ыччааттыыбын. Хайаан даҕаны олох киһи сылдьыахтаах дии. Онтон хайаан даҕаны кырдьык киһи сылдьыахтаах. Холобура бу мин эмиэ кыра сылдьаммын эбэһээт дьон илдьэ сылдьыахтаахтар диэн этим эбитэ чиэһинэ этэбин. Мин билигин биир тыаҕа кэлэр-барар буоллаҕым дии. Онтон улаатан бараммын, холобура бу дьону эһэргэни кытта билсэн бараммын уонна бэйэм бу аҕа саастаах дьоммут эмиэ оттон тустарынан үбэлэринэн даҕаны тустарынан даҕаны уонна кэлин бэйэм бу оскуоланы бүтэриэм иннинэ көрсөбүн уонна бу бу кырабыттан бу обществобыт чилиэнэ буоламмын итинник бэйэм курдук аҕа саастаах дьону кытта көрсөммүн биллэр көрсөн билсэн олор миэхэ холобур буоллулар холобур буоллулар диэтэхпинэ ыыспатым буолуо. Иннэ гынан мин кинилэртэн туох да атына суохпун диэн эмиэ бу бэйэм маннык эмиэ санаабын итиһаатыыбын бэйэм сылдьыахтаахпын, хайыахтаахпын диэн. Холобура бу Евдокия Николаевна эппитин курдук мин эмиэ биир сиргэ олорорбун сөбүлээбэппин. Ол иһин бу бэйэм онно-манна илдьэ сатыыбын, оннуттан ыҥырдылар даҕаны маннык кэлэбин барабын бэйэм көхтөөхтүк. Онто ити дьон хайдах көмөлөһөллөр дуо? То есть не то что көмөлөһөллөр диэн буолбатах, өйдүүллэр дуо? Оттон баары баарынан этэбин һэ. Холобура бу ити Михаил Самарский туһунан эттигит дии. Мин ити уол кинигэтин эмиэ барытын аахпытым. Ону аҕа эригэр оннук буолбатах хомойуох иһин. Бу холобура ити Михаил Самарский олох кыра оҕо буоллаҕа диибит да. Ити миигин кытта хаастыллар. Чэ билигин да эдэр буоллаҕа дии. 13 эрэ хаастаах оҕо бу көрбөт киһини аһынан уонна кини олоҕун онно анаата бу көрбөттөргө Михаил Самарский эбитэ. Онтон холобура бу биһиэхэ оннук буолбатах хомойуох иһин. Холобура бу оҕолорго даҕаны сыһыанна холобура бу Михаил Самарскайынан Дьон өйүн санаатын уларытаары бу ыйынньыкпыт үрүҥ торуоска ыйынньык онно анаммыт оҕолор бары өйдүөх тустаахпыт буоллаҕа дии. Онтон дьон сыһыана итинник таҕыс буолар. Холобура бу университетка даҕаны ыһыртаххына киһи көрсөр. Эп холобура торуоскаҕын бу маннык сыыһа тутаһа дьаҕыын иҥин диэн. Холобура маҕаһыыҥҥа иҥин ыһырыттаххына сүгүн саҕын эппиэттээн хайаан испэттэр. Биһи дьоммут автобуска даҕаны оттоннук сыһыан баар. Конечно, биһиги аҕаһаастаахтарбытыгар туран биэриэхтээхпит. Холобура, мин эмиэ туран биэрэбин. Ол гынан баран били кинилэр хайаабытынан киирэн бараллар дии. Сразу били грубайдаабытынан киирэн бараллар. Онтон ити соҕуруу сырыттаххына, Москваҕа айан сырыттаххына оннук буолбатах. Эн санааҕар тоҕо оннугуй? Баҕар бу тыйыс айылҕалаахпыт, тыйыс, тыйыс сиргэ олорорбутун иһин дуу, соҕурууттан климаттара да үчүгэй диэххэ дуу, туох причинэлээҕэ буолуо эн санааҕар? Ата кырдьык айылҕабыт даҕаны тыйыһа дьайара буоллар, тоҕуосайынан бэйэбит хааммытыгар да баар быһыылаах. Оттон кэлин маннык сыыйа-баайа үөрэнэн иһиэхтэрэ, дьоммут норуоппут дии саныыбын. Наһаа оннук биһи били маннык Эрэл баар диэн. эрэл баар уонна сахалар даҕаны уопсайынан маннык киэҥ көҕүстээхпит, бэйэ-бэйэбитин өйдөһөбүт. Ол иһин кэлин маннык. бэйи-бэйэбитин өйдөһөр буолуохпут уонна ол да диэки баран иһэбит. Тоҕо диэтэххэ бу биһиги библиотекабыт даҕаны, бу обществобыт даҕаны араас маннык көрбөттөр көрөр дьону кытта маннык тэрээһин ыытар, үлэлэһэбит, үлэлэһэллэр. Иннэ гынан биһиэхэ үчүгэй, оннуттан сыыйа-баайа маннык сыһыан даҕаны доруобай да дьону кытта иһин биир кэлин диэххэ дуу. Уонна өссө биир ыйытыктаахпыт бу эйигин ырыаһыт эрэ курдук билэр буолбатахпыт. Эн бүтэһик сылларга өссө театральный артыыс курдук биллэҕин дии бу. Онтон самодеятельный артыыс диэххэ дуу, профессиональная буолан баран самодеятельный артыыс быһыытынан биллэҕин, уже бу театры кытта государственный эстрада театрын кытта тэҥҥэ спектакльга кыттыбытым. Эйиэхэ туох сүрэххэр чугаһый? Ыллыыр дуу, артыыс быһыытынан спектакльга кыттартым? Мин уопсайынан бэйэм маннык эдэр буоламмын дуу, хайдах дуу Саҥаҕа аһаҕаскын диэн. Барытыгар маннык сөбүлэһэн иһэбин ээ. Тоҕо диэтэххэ мин ити баарын эппитим курдук дьиэбэр эмиэ хайыахпын баҕарбаппын. Ол иһин бу биһи библиотекабыт бу икки сыллааҕыта уонна быйыл бу эстрада тыйаатырын кытта кыттыһан уонна бу биһи библиотекабытыгар эдэр ыччаты түмэр клуб молодых талантов диэн туох баар. Ол иһинэн организация диэххэ дуу, ол иһинэн бу түмсүү. Дууһа тыйаатыра диэн эмиэ бу бэйэбит түмсүүлээхпит. Биһигини бу библиотекабыт биһигини оннук сайыннарар, талааммытын аһаар. Инньэ гынан бу икки сыллааҕыта мин оннук аһыллан турдум. Холобура биһиги бары даҕаны бу Испиктээххэ кыттыбыт дьон, ыччат бары даҕаны аан бастаан халлыбыппыт буолуо дии саныыбын. Ону хаарбахтаабаппын. Ол гынан баран биһиги барытын хатыахтаахпыт диэн девиһинэн бары олох ылсаммыт бу эстрада театрын артыыстарын кытта холбоһон бу Улуу Кыайыы күнүгэр «Это не только их война» диэн бу испиктээкил туруорбуппут. 2019 сыл ыам ыйын 9 күнүгэр уонна быйыл бу ыам ыйын 7 күнүгэр бу буоллаҕына Бу испиктээкил мээнэ, оттон көннөрү испиктээкил буолбатах, боростуой испиктээкил буолбатах. Манна кэлбит дьон, холобура, көрөөччүлэр да, харахтарын баанан олорон көрүөхтээхтэр бу испиктээкили. Эп, онно холобура көрбөт киһи хайдах чувствуйдуурун холобура кинилэр эмиэ билэллэр буоллаҕа дии. Вот. Эттэринэн-хааннарынан билэллэр. Эттэринэн-хааннарынан билэллэр. Дьэ уонна оҕолорго баҕа санааҕын этэн кэбис. Уруккут бүтэрэ чугаһаата. Оттон бастатан туран үөрэххитигэр кыһаллыҥ, дьулуурдаах буолуҥ, тулуурдаах буолуҥ. Вот уонна оттон сотору эһиэхэ эмиэ бу Оттон үрдүк үөрэх эрэ диэн буолбакка бу сыһынан оскуоланы бүтэрэр кэмҥит кэлиэҕэ. Оннортон эрдэ ханнык идэҕэ бараргытын, туох идэлэниэххитин баҕараргытын эрдэттэн быһаарыныҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ хойутаан хаалар эмиэ уустуктардаах эбит. Вот. Онон оннук. Туохтан да толлубакка, туохтан да чаҕыйбакка иннин хоту баран иһиҥ. Махтал Мичил, улахан бүгүн ыалдьытыы кэлбиттэр. Оҕолор, онтон биһиги боппуруостардаах буоллаххытына, баһаалыста чатка суруйуоххутун сөп. Чаты биһиги ааҕабыт. Туох дии санаатыгытый бүгүҥҥү тэрээһини? Туһалаах тэрээһин дии санаатыгыт дуу? Туох саҥаны биллигит? Өссө маннык тэрээһиннэр ыытыллыахтарын баҕараҕыт дуо? Баҕа санааларгыт эмиэ биһиэхэ манна чааска суруйуоххутун сөп. Үтүө күннүк Үтүө күннэр. Академик Леонид Васильевич Киринскэй атынан Амма лицейин. Алтыс уонна сэттис кылааһын үөрэнээччилэрэ холбонон иһиттибит, сэргээтибит, сэҥээрдибит. Олор интириэһинэйи иһиттибит да суох бүгүн. Интириэһинэйи иһиттибит диэн кинилэр хаһан даҕаны олохторугар бу маннык кыайан көрбөт, куһаҕаннык көрөр, инбэлиит дьон туһунан мээнэ билбэттэр, өйдөөбөттөр. Ол иһин буолар бүгүҥҥү көрсүһүү сүрдээх улахан эппиэтинэһи сүктэрдэ, оҕолорго араас санаа үөскүөн сөп. Бу талааннаах дьоннор айылҕа биэрбит талааннаах ураты дьонноро маннык да кыһалҕалаахтык олороллор эбит. Ол кыһалҕаттан куттаммакка үчүгэй баайы айымньылары айаллар эбит диэн сүрдээҕин сэргээтилэр. Мин тоҕо маны холбоннубут диэн. Биһиги оҕо эйгэтин билэ улаатыахтаах. Барыта уу уурал олох буолбатах, олох кыһалҕатын, мин аттыбар хайдах үөрэнээччи, хайдах курдук талааннаах дьоннор бааллар эбитий, хайдах кыһалҕалаах дьоннор бааллар эбитий диэн кини ол эйгэҕэ туһунан кыһаллар, толкуйдуур киһи буола улаатыахтаах диэммит интириэһиргээн холбоннубут. Ол иһин маннык көрсүһүүнү тэрийбиккит олус үчүгэй. Оҕолор ити инники чааһын олус сэргээтилэр. Инньэ дии саныыбын уонна баҕалаах оҕолор ааҕыахтара диэн хайдах эрэ эрэлбин сүтэрбэппин. Онон бу маннык көрсүһүүлэри хорсун баайтык, үчүгэй баайтык сибээскэ тахсан аныгы олох ирдэбилигэр эппиэттэһэн, тэбис-тэҥҥэ олоҕу кытта хардыылаан иһэр ураты кыахтаах дьоммутугар биһиги кыахтаах дьон диибит, эрэллээх дьон диэн ааттыыбыт, дьүккүөрдээх дьоннордоох уонна талааннаах айылҕаттан талааннаах уонна олоҕу таптыыр, биһи сатаан олоҕу өйдөөбөппүтүн эһиги уратытык ылынан өйдөөн айымньылары тиһэргит да бу биһиэхэ олус үчүгэй. Уонна бу талааннаах артыыс да буоларгыт оҕолор көрөн итэҕэйдилэр. Мантан ылан хаһаныахпар ити үрүҥ тайахтаах дьону көрдөхтөрүнэ кинилэр атыннык сыһыаннаһыахтара, аахайан болҕойон, урут аахайбакка ааһан хаалар эбит буоллаххына болҕойон баҕар илиилэрин утары уунуохтара дуу диэн үрдээҕин диэн бүччүм кичэл санаа миэхэ үөскээтэ. Онон бу тэрийбиккитигэр ааҕыы туһунан биһи көрөр оҕолор, үчүгэйдик көрөр оҕолор, үчүгэйдик ааҕар истэр оҕолор Бу кинигэ аахпатах кинигэлэрин эһиги билиһиннэрбиккитигэр улахан махтал. Уонна мин те оҕолорго холобура суруйааччы Семен Степанович Яковлев Эрилик Эристиин Саха Корчагина диэн ааттаах диэн наар өрүү үөрэтэрбитигэр ити хачыгыры буоллун, маарыкчаан чаттар буоллун үөрэтэрбитигэр ааттыыбыт, киэн туттабыт. Киһи хайа да түгэҥҥэ ыарахан түгэҥҥэ түбэстэҕинэ олох диэнтэн аккаастаныа суохтаах, олоххо туруулаһан, утары баран олоро сатыахтаах уонна бэйэтин киһи быһыытынан өйдөбүлүн хаһан даҕаны сүтэриэ суохтаах диэн иитэбит, үөрэтэбит. Ити наһаа үчүгэйдик ыстаал хайдах хатарыллыбыта диэн Островскай кинигэтин ааҕан үөрэтэн улааппыт дьоммут биһиги. Ону эбэһээт ахтан ааһабыт. Онтон бүгүн буолан ураты күн биһиэхэ бу ааҕыы эйгэтигэр эрэ буолбакка өссөбүт. Аҕа көлүөнэ хастаах дьоннорбутун комсомол күнүнэн, комсомол төрөөбүт күнүнэн итиитик истинник барыбыт ааппытыттан эҕэрдэлиибит. Барыбытыгар өссө үчүгэй айымньылары сэргэхтик Маны биһиэхэ билиһиннэрэ туран, маны көрсүһүүнү тэрийэргитигэр баҕарабыт. Онон барыбыт ааппытыттан улаханнык хайдый махтанабыт. Үтүө тылларгыт иһин махтанабыт. Бу курдук бэйэ-бэйэбитигэр хардарыта маннык сэһэргэһиилэр кырдьык олус наадалар бу билиҥҥи бириэмэҕэ дии. Дьэрэ, Ол курдук оҕолоор, киһи олоҕо көнө суолу туорааһын буолбатах диэн өс хоһоонугар этиллэринии биһиги олохпут араас өҥнөөх, түһүүлээх-тахсыылаах, үтүө да мөкү да өрүттээх. Ол эрэн оҕолоор, хаһан да, ханна да олоххо таптал, үтүө санаа, өйдөһүү, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһүү баар буоллаҕына, ыарахан да чэпчиэ уонна үтүө үксүү туруо. Бүгүн ааҕарга билиһиннэрбит, үтүөнү-кэрэни сүбэлиир кинигэлэрбитин иллэҥ кэмҥитигэр ааҕаххыт диэн эрэнэбит. Уонна уруокпут түмүгэр бэйэ-бэйэҕэ болҕомтолоох буолуохха диэн өссө төгүл санатабыт. Уонна оҕолор, билигин дьэ уопсай хаартыскаҕа түһүөхпүт. Бука бары экраннарбытын арыйабыт. Хаартыскаҕа уопсай Баҕа санааларгытын чааппытыгар суруйуоххутун сөп. Күнүнэн биһиги Айыы кыһатын гимназияттан эмиэ бу икки кылаас киирэн олоробут. Алтыс А уонна алтыс Б кылаас үөрэнээччилэрэ. Олус интэриэһинэй темалаах бу кылаас чааһыгар биһигини ыҥыран маннык иһитиннэрии оҥорбуккутугар улахан махталбытын тиэрдэбит уонна оттон куруук этэҥҥэ буоллун. Олох киһи интэриэһиргиир, билбэтэхпитин биллибит. Онон оттон бэйэбит кылааспыт чааһыгар ырытыһан өссө төгүл кэпсэтиэхпит. Онон оҕолор истибит буоллахтарына бэйэлэрэ эмиэ сэргээн, анализтанан, олоххо арааһынай түгэн барыта буолуон сөбүн өйдөөбүт буолуохтаахтар диэн бэйэм эрэнэбин учуутал быһыытынан. Онон библиотекарбытыгар Ильяда Георгиевна эмиэ махтанабыт. Маннык туох ыйдар, декадалар бардахтарына маннык интэриэһинэй кылаас чаастар биһиги оҕолорбутугар бу тулалыыр бэйэлэрин кытта тэҥҥэ сылдьар, хаамсар араас дьарыктаах дьоннору билэллэрэ хайаан да наадалаах. Бу суотабайынан эрэ буолбакка, холобура бу билиҥҥи үйэҕэ олохпут тэтимэ наһаа түргэнник барар. Онон биһиги оҕолорго бу билигин дистанционно үөрэнэ олорор оҕолор инньэ кинилэр ыарырҕаталлар. Онон кинилэргэ бу маннык олох эргиччи араас хамсааһыннар бара тураллара билэллэрэ хайаан да наадалаах диэн саныыбыт. Онон эһиэхэ наһаа интэриэһинэй маннык кылаас чааһы ыыппытыгар махталбытын тиэрдэбит. Махтанабыт, эмиэ махтанабыт. Хаартыскаҕа түһэх бары камератын холбаа. Бары арыйдыбыт, маладьыастар. Куруутун бу курдук бу библиотека ыытар тэрээһиннэригэр көхтөөх буоларгытыгар ыҥырабыт. Уонна оттон бу хамсык кэммит түргэн соҕустук ааһан, өссө илэ көрсөммүт бу курдук тэрээһиннэри ыытарбыт буолар өссө үчүгэй буолуо этэ. Оннук дии оҕолор. Хайа оҕолор, микрофоҥҥута холбоон бары уонна Махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Баһыыбалар. Көрсүөххэ диэри. Оҕолор холбонобут. Кылааскыт кэнигэр киирэбит. Көрсүөххэ диэри, покаарыҥ. Көрсүөххэ диэри. Сүөххэ дылы. Көрсүөххэ. Көрсүөххэ диэри махтал. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Бүгүҥҥү бу көрсүһүүбүт Ютубка тахсыаҕа. Ютубка тахсыаҕа уонна Инстаграм ситимигэр эмиэ бу тэрээһин туһунан кэпсиэхпит. Ырбыз аллара тардыы уонна Якутия диэн Инстаграммытыгар холбонуҥ, куһаҕаны көрөр, мөлтөхтүк көрөр аймахтардаах, эһэлэрдээх, эбээлээх буолаххытына, баһаалыста биһиги библиотекабытын сүбэлээҥ. Биһиги библиотекабытыгар саастаах дьону, мөлтөхтүк көрөр дьону кинигэннэн хааччыйабыт, кинигэннэн эрэ буолбакка сүбэ, сүбэ да биэрэбит, тэрээһиннэргэ кыттыһыннарабыт, элбэх көмөнү оҥоробут. Онон биһини кытта билсэр буолуҥ.